Maraming aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes. Kami ang maatod kan barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga Catholic school sa Kabicolan, suspendido ang klase sa aga bilang pakikisumaro sa anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Deployable Response Teams kan Coast Guard District Bicol inaktibar sa posibleng deployment kaso magpadagos ang epekto kan shear line sa Bicol Region. Pambato kan Tabaco City na koronaan bilang mutya ng Kagsawa 2025. DOH-CHD nagpatanid sa publiko na ibitaran ang pag-inom basta-basta nin antibiotics kontra sa leptospirosis. Sa lado nasyonal, tulong weather system padagos na makakaapektar sa kamugtakan kan panahon sa Pilipinas. COMELEC piglatag na ang mga regulasyon sa mga election debate. Transition kan bagong liderato kan Presidential Communication Office mapuon ngonya na simana. Maabot sa 40 milyon na balota na imprinta na sigon sa COMELEC. Sa ibang nasyon, Pope Francis sinagad sa mga paratubod na pagpadagos ang pagpapangadyi para sa iya. Baratang Sports, Gilas Pilipinas tinambakan ka New Zealand sa ultimong laban sa FIBA Asia Cup qualifiers. Detalles kan barata. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Suspendido ang klase sa mga Catholic school sa Kabicolan bilang pakikisumaro sa pagrumdom sa anibersaryo kan EDSA People Power Revolution sa ibong kan deklarasyon kan Malacanang na Special Working Day sa aga. Sigun sa Bicol Association of Catholic Schools, ang anibersaryo kan EDSA sarong solemning okasyon sa sendang academic calendar kung kaya pigtatawanin discretion ang mga eskwelahan na mag-utob nin o magpa-utob nin class suspension kasabay sa mga nag-anunsyo kan suspension nin klase ang University of Santo Tomas Legazpi, Siriman University o Universidad de Santa Isabel sa Naga City. Nakaaktibar na ang deployment o deployable response teams kan Coast Guard District Bicol para sa posibleng deployment in kaso magpadagos pa ang epekto kan shear line sa Kabicolan. Siniguro kan ahensya na handa sindang magresponde sa anumang emerhensya para sa padagos na paghatod nin serbisyo sa publiko. Katakod kaini nga poda ng Coast Guard District Bicol sa publiko na manteneron ang pagiging alerto asin handa sa anuman nakamugtakan kan panahon. Pig-abisohan man ang mga residente na sumunod sa mga lokal na emergency protocol asin makipag-koordinar sa mga response teams para masiguro ang kaligtasan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kinurunahan bilang mutya ng Kagsawa 2025 si Margaret Britton kan Tabaco City sa Garimong Coronation Night kan Pebrero 22 sa Daraga Albay. Dinaog ni Britton ang 17 iba pang kandidata hali sa ibang parte kan Kabicolan sa competition bilang parte kan Kagsawa Festival. Nakuaman ni Marga Saison kan Libon Albay ang titulong mutya ng Kagsawa Tourism, mantang si Marie Alain Custodio kan Bunbon Camarines Sur ang first runner-up. Kasabay sa mga nanggana sinda Stephanie May Chi kan Bato Catanduanes bilang second runner-up, asin Micaela Barcela kan Bakakay Albay bilang third runner-up. Ang mutya ng Kagsawa pageant saro sa mga tampok na aktibidad sa Kagsawa Festival na ipigsisilibrar taon-taon sa Daraga Albay.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipinaluwas na kan Civil Service Commission Bicol ang schedule kan Computerized Examination o COMEX para sa eligibility examination para sa primerong semestre kan taong 2025. Sa anunsyo kan komisyon, nakatalaan na magkaigwanin COMEX para sa sub-professional level sa Marso 11 asin Abril 1. Para naman sa makuanin professional eligibility, gigibuhon ang exam sa Marso 14 asin 18, Abril 3, 8-10 asin 29, Mayo 6, 8-13 asin 15, asin sa Hunyo 10. Ang mga interesadong mag-exam, ang kaipuhan muna na magkuanin slot sa paagikan comex.csc5.online. Maigot na ipapasunod kan CSE Bicol ang first come, first serve basis. Nagtapos na ang 22 na senior high school students sali sa Southern Luzon, run matapos nindang matrayumpong makumpleto ang sendang 80-hour work immersion sarong importanteng parte kan K-12 curriculum. Sarong ceremonial rites ang ginibo kan ako Bicol Office sa Embarcadero de Legazpi kung nasain ibig celebrar ang espersos asin triumpo kan mga estudyante. Sigun kay ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, padagos na susuportahan ang edukasyon kan mga Bicolanong jóvenes sa mga iba-ibang paagi. Sinabi niyang sa ako Bicol, bako sinda nagtataon in ayuda o scholarship kundi pigtatabangan man ang mga estudyante na magkaiguan in sufisyenteng kaaraman as in eksperyensya para sa sendang futuro. Ang tunay na kamawotan, masiguro na may direction as in oportunidad ang mga jóvenes para sa mas magayon na buhay. Para sa Work Emission Program, padagos sa Ako Bicol sa pagtaon ng libreng educational assistance, skills training, as in iba pang programang pang-edukasyon para matabangan ang mas dakol na Bicolanong estudyante na maabot ang sendang mga kamawotan asin pangaturugan. Naging matrayumpo ang ginibong program and training session kan Philippine Heart Association o PHA may kinaaraman sa public awareness on preventing cardiovascular illnesses kung sa 300 na individual ang nagpartisipar. Ang aktibidad parte kan Hearts Month 2025 celebration ngunya na Pebrero kung sa kasabay sa ipig-opreser sa programa ang free health consultations, free blood pressures o pressure and blood sugar tests, Zumba session, CPR demonstration as in lectures on heart health and heart attack prevention. Sigun kay PHA President Dr. Rodney Jimenez, health disease ang mantinidong nangingenot sa cause of death sa bilog na nasyon. Katakod ka ini padagos ang pagpromoter kan organisasyon kan healthier lifestyle para sa mga Pilipino para maprebentaran ang health-related illnesses. Personal na nagbisita para ipaabot ang pakikidumamay si Police Regional Office 5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon sa Lamay, kanagadan na si Police Colonel Pergentino Malabi Jr., Hepe kan Supply Management Division kan PNP Directorate for Logistics. Pig-rekonisiyar ni Dizon ang dedikasyon as hindi matatawanan na serbisyo ni Malabit sa pulisya, lalo na sa pagsiguro na matanos ang pagmanehar sa mga armas asin ekipahes na gagamiton kan mga pulis. Kan Enero 29, na-invelto sa banggaan ni pigsasakayan ni Malabid na American Airlines asin US military helicopter sa Estados Unidos. Si Malabid ang nasa official travel kan mangyari ang insidente kung saan pasiring kuta na sinda sa India para hilingon ang sobra sa 2,000 na vest na babakalon kan PNP.
Ibitaran ang pag-inom basta-basta nin antibiotics kontra sa helang na leptospirosis. Ini ang patanid kan Department of Health, Bicol Center for Health Development. Sa publiko, ngunya na nakakamati ang rehiyon nin pag-uuran asin pagbabaha. Sigun sa ahensya, kaipuhan nin konsultasyon sa pinakaharaning health center asin mga doktor para sa tama na reseta nin bulong asin sa iba pang abiso. Tinawan doon kaini nakaipuhan na makakua nin reseta sa lisensyadong doktor. Pig-ing ganyarman kan ahensya ang gabos na perming mantiniron na malinig asin baskog ang lawas para maibitaran ang manlain-lain na helang. Pig-iinguha kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol na madagdagan ang mga cold storage asin post-harvest facilities sa riyon para masiguro na dainin masasayang na sirang tamban o lawlaw kada best na harvest season. Inipahayag ni BIFAR Regional Director Ariel Pio Quinto sa programang Boses kan Kapalibutan sa DCGB kung saan pigpapakusog ninda ang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno asin an sa Philippine Fisheries Development Authority sa pagkakaiguan ng sharing na fasilidad. Ipiniliwanag ni Pio Quinto nga kanakaaging taon na irestro ninda ang 40,000 metro toneladas na harvest nin lawlaw sa Kabikolan, masalangkaw nin 6,000 metro toneladas kumpara ka nakaaging 2023. Sinabi niya na ang halangkaw na produksyon nin lawlaw sa riyon dakulang bagay sa mga Bicolanong nakadepende sa hanap buhay sa pagsisira. Kung kaya dapat napakusugon ang suporta sa mga nagninegosyo kani sa paagi kan pagpapagamit nin asin pagdugang kan sendang mga fasilidad. Balik eskwela na ang mga estudyante sa gabos na level sa munisipyo kan Nito Albay ngunya na aldaw Pebrero 24. Inibasado sa ipinaluwas na Nito Municipal Disaster Risk Reduction Management Council Advisory No. 14 kung saan dahil sa nagrarahay na sitwasyon kan panahon sa banwaan, hinali na ang suspensyon kan klase sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan digdi. Yan primerong kaptang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory keep it fun at Pagcor.
Encore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Segundo distrito, Kasuya. Ang board member niya to, Kasuya. Maasahan ta, Glenn Kasuya. Makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya. Ang board member ta, digdi sa tuti. Glenn Kasuya na, board member Glenn Kasuya. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Padagos na makakapiktar ang share line northeast monsoon asin easterlies sa kamugtakan kan panahon sa kadaklan na lugar kan Pilipinas. Base sa weather forecast monitoring kan Pag-asa, saro sa mga nagdadara ng padagos na paguran sa Rion, kan Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol, asin probinsya kan Aurora, asin Quezon, iyo ang northeast monsoon o amihan kung saan makaka-eksperyensya ang nagkapara mga lugar digdi nin mapangarunon na kalangiton. Mientras na Metro Manila naman, asin natatadang parte kan Luzon, makaka-eksperyensya ni medyo mapanganuron sagod na mas mapanganuron na kalangit nun na may mga paminsan-minsan na paguran dalan manggararay sa amihan. Mantang easterlies naman ang magdadaranin panganuron sa may paminsan-minsan na paguran asin kikilat sa Kabikolan o sa Caraga, Davao, Zamboanga Peninsula, asin Sarangani, pati na Basilan, Sulu, asin Tawi-Tawi. Natatadang parte kan Mindanao, makaka-eksperyensya ni medyo mapanganuron sagod na mas mapanganuron na kalangit nun na may paminsan-minsan na paguran asin pagkikilat dara pa manggararay kan easterlies. Magdadaraman ang share line nin mapanganuron na kalangit nun. Waras na paguran asin paminsan-minsan na pagkikilat sa Palawan pati na sa bilog na Visayas. Nagpaluwas na ang Commission on Elections sa COMELEC nin mga regulasyon para sa patas asin daing pigkikilingan na pagkondukta nin mga debate sa telebisyon asin radyo. Itinalaan sa irarom kan Resolution number
11115 ang mga regulasyon sa pagkondukta kan pampublikong debate. Kaibahan digdian kinakaipuhan, ibitaran asin tratuhon nin patas ang gabos na kandidato. Siguruhon na patas ang numero kan mga taga-suporta. Iwasan ang mga senyales nin pagpabor sa venue asin bado kan moderator asin pagkondukta nin debate o serye nin entrevista sa ligtas asin marhay na kapalibutan. Daiman ibibilang sa airtime limit kan mga kandidato ang sa indang pagpartisipar sa mga debate. Mantang ang mga organizer, piglalaoman na ipaisi ini sa COMELEC sarong simana bago gibuhon ang aktibidad. Piglinaw man kan COMELEC na bilang taga-masid o observer, sana ang sa indang papel sa mga nasabing aktibidad asin bako sindaan may paninimbagan sa mga insidenteng posibleng mangyari. Mapoon ngunyan aldaw ang transition para sa pagsalida kan liderato sa Presidential Communication Office. Sigun kay outgoing Presidential Communication Office Acting Secretary Cesar Chavez, ipapaminbid niya ngunyan aldaw si incoming PCO Secretary J. Ruiz sa Management Committee kan ahensya. Madurar ang transition kan liderato sa laog ng sarong simana. Initanganing pag-abot sa Marso 1, plug and play na kay Ruiz ang pagiging bagong sekretary kan PCO. Magagarumduman, nagdimitir bilang sekretary kan PCO si Chavez kan Pebrero 5, dalanda dain niya na utob nin padagos ang biglalauman sa iya. Siniguro man ni Chavez na mantinido siyang taga-suporta kan administrasyon asing padagos na susuportahan ang kamautan kani mantang pigtutumbok ang bagong dalan sa luwas kan gobyerno. Ipinahayag kan Commission on Election o COMELEC na maabot na sa 40 milyon na balota na ana imprinta na gagamiton sa midterm election sa Mayo 12. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nakatumbas ini kan 55% kan 72 milyon na opisyal na balota. Sa ngunyan, 1.7 milyon na balota ana imprinta kada aldaw kaya piglalaoman na matatapos ang ballot printing sa Mayo 9 o 10. Sobra sarong bulan bago ang original na deadline kan COMELEC sa Abril 14. Mientras na posibleng mas maghaloy pa ang verifikasyon kan mga balota para maaraman kung ang mga ini ang mababasa kan automated counting machines pero matatapos ang proseso bago ang Abril 14, sigun pa kay Garcia. Magigirumduman na nagpuon kan Enero 27 ang ballot printing kan COMELEC. Imbes na presyoron ang Senado para magtaripon bilang impeachment court, inabisuan ni Senate President Chis Escudero ang Kamara de Representantes na pag-adalan asin paghandaan sana ang ebidensya kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni Escudero na ang mga miyembros kan Kamara de Representantes na maaktuar bilang prosecutor sa impeachment trial kontra kay Duterte iyo ang magkaigwan ng sistematikong presentasyon nin mga ebidensya sa oras na pinunana ang impeachment proceedings. Enot na ang ipinadara kan Kamara ang impeachment complaint kan Pebrero 2, 2 oras bago mag-recess ang Kongreso para matawan nindalan ang midterm senatorial election. Alagad, sinabi ni Escudero, natutukaron sa naninda ini sa pagbuelta kan session kan Kongreso sa Hunyo 2. Ipinahayag ni Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Chief Nicolas Torre III na handa siyang magtestigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kung ipapaapod siya. Sa ngunyan, ang mga investigasyon kay VP Sara pirming magkaibahan ang NBI as in CIDG sa irarumkan opisina kan Department of Justice o DOJ. Pero kapag ipinaapod siya bilang CIDG Chief sa mga bagay na sa iyang inimbestigaran, dai siyang magiginibo kundi mag-appear sa impeachment court kung kinakaipuhan. Enot kay ni nagsumiter ng reklamo si Torre kontra kay Presidente Rodrigo Duterte may kinaaraman sa hirit na panggagadan sa mga senador. Bareta Holly sa ibang nasyon,
Tinagan ni Pope Francis sa mga paratubod na pagpadagos ang pagpapangadyi para sa iya. Inensya iyang ipinadarang mensahe sa traditional na Angelus Prayer sa Vatican. Sa magkasunod na 2 semana, dahil ini nakakatindir sa nasabing pagpapangadyi. Sa sayang mensahe, padagos na siya iyang pagpaparahay sa hospital sa Roma. Dahil lang kay ni nalilingawan na pasalamatan ng sa iyang mga doktor at health workers sa hospital, sharing man ang mga well-wishers na nagpapadara ng mensahe. Poon kan may dara sa hospital ang 88 anyos na Santo Papa nagkaigwaan mga paratubod nin vigil. Enot ng sinabi kan mga doktor na kaipuan ni Santo Papa nin blood transfusion dahil sa babang platelet count kani napigga kokonektar sa anemia. Para padigdi, kay puan pamanggarare kan Santo Papa nin high flow nin oxygen dahil nadedefisilan ining maghangos. Magigiramduman kan Pebrero 14 kan daron sa ospital ang Santo Papa dalan sa bronchitis. Asin ini naging seryoso na, naging pneumonia sa mag-ibong nabaga. Baratang sports, nakabalos ang New Zealand sa pagkadaog ninda sa Gilas, Pilipinas kan Nobyembre 2024 sa paagi kan 87-70 na pagtambak sa Philippine squad sa FIBA 2025 Asia Cup qualifiers kan kasuudma sa Spark Arena sa Auckland, New Zealand. Sa puon pa sana, mainit na tulos ang kawat kan New Zealand para maiposte ang 53-33 na halftime lead kontra Gilas. Binalo kan Gilas na bukodon ang kalamangan sa second half. Asin, nakarani pa sa 66-77 na nagpabuhay sa Filipino crowd sa laog kan venue. Tulos na pinauranan ni Corey Webster asin Isaac ang pagrally kan Gilas asin nagkamada nin 10 puntos para sa giraray na makaabante ang New Zealand sa score na 85-66. Nalimitaran man sa 10 points si Justin Brownlee matapos na puwersahon siya kan Tall Blacks na ipasa ang bola sa iyang mga kaapil. Dahil sa solidong paggana, nanginot ngunyan sa Group B ang New Zealand sa 5-1 record mantang nagtapos ang Gilas sa 4-2. Apesar kaini, nakasiguro na ang duwang team nin pwesto sa FIBA Asia Cup main event sa Agosto sa Jeddah, Saudi Arabia. Ultimo sa detalles ng baratan, kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Northeast monsoon na ang nakaka-apekto po muna duman sa Northern and Central Luzon, samantalang easterlies ang nakaka-apekto man sa Bicol region. Ilalauman man sa mga probinsya kan Sorsogon asin Masbate ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagkuran asin pagkikinat pagdaguldol. Samantalang ang ibang parte man kang Kabikulan nilalauman man ang bahagyang mapanganoro hanggang sa mapanganoro na kalangitan asin yaw naman ang tsansanin mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldol. Tamtaman man hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan na Amatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon po 23 hanggang 30 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:04 ngunyan aga, masulno pa dyan alas 5:53 nin hapon. Alimuri di sa DOST Pag-asa, Ariel Samudjo. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Teknikal asin Pag-asa. Kami po ang nagatud kan barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Guys! Bakit ang sarap mag-shot na